So, und wie schaut's aus? Gehn mer? Ich freu mich schon so auf den Rinderbraten beim Neuwirt. Ja, freilich. Auf geht's, geht schon dahin. Was denn so? Da wirst du regennass. Na, na, mei Wetter-App sagt, kein Regen, gell? Ja, wenn die Wetter-App sagt, kein Regen. Also, wennst mich fragst, pritscht's in 2 Minuten gewaltig. Schau einmal, wie schwarz das da daherkommt. Mei Wetter-App sagt, kein Regen. Ja, wenn dei Wetter-App sagt, kein Regen. Na, regnet nicht. Überhaupt nicht. Ja. Da, laut meiner Wetter-App regent's auch jetzt noch nicht. Manchmal wär's nicht schlecht, wenn man nicht nur das Handy, sondern auch vor allem das Hirn einschalten darf. Meinst nicht, ha? Ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.